Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka kali ini kita dapat bertemu sekali lagi dalam siri-siri tazkirah online. Kali ini saya nak ceritakan kepada tuan-tuan dan puan-puan tentang kelebihan membaca Ayatul Kursi. Banyak kelebihan-kelebihan membaca Ayatul Kursi, dan mungkin ada yang masih belum mengetahui. Maka kali ini kita akan membawa beberapa hadis tentang kelebihan membaca Ayatul Kursi, yang mana jangan ditinggalkan membaca Ayatul Kursi, terutamanya ketika selesai sembahyang fardu 5 waktu sehari semalam, kerana banyak kelebihannya. InsyaAllah teruskan menonton video ini hingga akhir. Moga kita dapat manfaat bersama dunia dan akhirat. Teruskan menonton. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. Maksudnya, Allah tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang tetap hidup, yang kekal selama-lamanya, mentadbir sekalian makhluknya, yang tidak mengantuk, usahakan tidur, yang memiliki segala yang ada di langit dan yang ada di bumi. Tiada sesiapa yang dapat memberi syafaat, yakni pertolongan di sisinya, melainkan dengan izinnya, yang mengetahui apa yang ada di hadapan mereka dan apa yang ada di belakang mereka, sedang mereka tidak mengetahui sesuatu pun dari kandungan ilmu Allah, melainkan apa yang Allah kehendaki, yakni memberitahu kepadanya. Luasnya kursi Allah, ilmunya dan kekuasaannya meliputi langit dan bumi, dan tiadalah menjadi keberatan kepada Allah menjaga serta memelihara keduanya. Dan Dialah yang maha tinggi, yakni derajat kemuliaannya, lagi maha besar, yakni kekuasaannya. Surah Al-Baqarah ayat 255. Daripada Abi Umamah radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin maktubatin lam yamna'hu min dukhulil jannah illa al-maut." Maksudnya, barang siapa yang membaca ayat Al-Kursi setiap selepas kali salat fardu, tidak akan terhalang baginya untuk memasuki syurga melainkan mati. Hadis sahih riwayat Imam Tabarani.
Kisah ini telah diriwayatkan oleh Abu Ubaid di dalam Kitabul Gharibnya. Telah menceritakan kepada kami Abu Muawiyah dari Abu Hashim As-Saqafi dari Asy-Syabi dari Abdullah ibnu Mas'ud bahwa ada seorang lelaki dari kalangan manusia berangkat. Lalu dia bersua dengan lelaki dari kalangan makhluk jin. Jin berkata kepadanya, "Mahukah engkau berkelahi denganku? Jika kamu dapat mengalahkan aku akan mengajarkan kepadamu suatu ayat yang jika kamu katakan ketika hendak memasuki rumahmu, niscaya tidak ada syaitan yang berani memasukinya." Maka manusia itu berkelahi dengannya, dan ternyata manusia itu dapat mengalahkannya. Lalu si manusia berkata, "Sesungguhnya aku mendapatimu berbadan kurus lagi kasar, seakan-akan kedua tanganmu seperti tangan kaki depan anjing." Apakah memang demikian semua bentuk dan rupa kalian golongan jin? Ataukah kamu hanya salah satu dari mereka? Jin itu menjawab, "Sesungguhnya aku di antara mereka adalah jin yang paling kuat. Sekarang marilah kita bertarung lagi." Maka manusia itu bertarung dengannya dan dapat mengalahkannya. Akhirnya jin itu berkata, "Kamu bacalah ayat kursi, kerana sesungguhnya tidak sekali-kali seseorang membacanya bila hendak memasuki rumahnya, melainkan syaitan yang ada di dalamnya keluar sambil terkentut-kentut seperti suara keldai." Kemudian ditanyakan kepada Ibnu Mas'ud, apakah yang dimaksudkan dengan manusia tersebut ialah Umar? Ibnu Mas'ud menjawab, "Siapa lagi orangnya kalau bukan Umar?" Rujukan Imam Ibnu Katsir dalam kitab Tafsir Ibnu Katsir, tafsir ayat kursi. Banyak lagi kelebihan membaca dan mengamalkan ayat Al-Kursi seperti yang dinyatakan di dalam hadis-hadis Nabi. Kesimpulan daripada cerita ini, betapa hebatnya Sayyidina Umar Al-Khattab bukan sahaja dapat melawan bangsa jin, tapi amat diguruni oleh jin dan syaitan. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan, itulah sebahagian hadis yang dapat kita kutip kali ini. Moga-moga sama-sama kita amalkan. Amalkanlah membaca ayatul kursi, yaitu terutamanya selepas sembahyang fardu. Karena seperti yang disebut tadi dalam hadis, bahawa banyak kelebihannya. InsyaAllah, moga-moga kita dapat manfaat bersama di dunia dan di akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.